alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó buli. Yar bade yián tukkán The Arakan Express News Media tukkán hóbor publish goijjé. Headline or maze leké de, PMU hoódde Pagura elakar maze, Pagura elakar maze, PMU hoódde PA cóor yián or maze Mok ókkol ziín Arkanottu dáiyore asé, héçe refugee boni roiyé, dáiyore roiyé goi. Héndilla héndilla gór ókkolor maze góliyore military de asé, ei sín kok gorér bóle. Ítarare lesti gorér héen hoór. Toi Pagura PMU hoódde, Pagura elakar PMU hoódde yián or maze de asé, Mok ókkol. Mok ókkol ziín Arkanottu zaiyore de asé héçe roiyé, ítarare ze górot roiyé, zeçe roiyé, héçe bóle military hókumote ítarare, mani, ei sín kok gorér ítara, mani, lesti loór buli zana giyé, héen hoiyóre leikké. Yían issú tuli de January 4 tarikor din lóti bóle ítara ibá ei sín kok gora cúru goijjé military hókumote. PMU r de asé ziín yekkuwe nam ókkol hodún diyé éçe, Nawin yekkuwe, Piyedosa yekkuwe, Aung San, Piyedaya yekkuwe, iín uddá loiyóre de asé, aró oinno oinno yekkuwe ókkolor maze de asé, military hókumote de asé, ítarare, manúic iínoré, ziín Arkanottu giyé Mok ókkol, iínoré ei sín kok gorér buliyóre, héçiyar decitto ókkole de asé, hoiyé de hoó mozin zana giyé héen hoór. Buijjó né, mor báiyain? Eçe aró nicóttu lamba gorí leikké. Onora fori zano, tará fori sailé buzí faribá. Toi añí dulamma no zair, mor báiyain. Toi hás gorí uán hoitám saidde, Mok ókkol ziín de asé Arkanottu duk sói no fari, tará Arkanottu Borma mulukor uzu zab diyé. Tóile Pagura yián dhake, Arkan faraile mottor Pagura. Buijjó né? Tóile éçe hín giyé Mok ókkol. Iínoré bekkúnoré hókumote lesti gorér héen hoór. Tóile lesti gorar maáni beci lamba uçe no hoileyó, ítarar nozoror maze, hás gorí Borma military hókumote, aró oinno oinno Bormar nozoror maze hás gorí, Borma koumor nozoror maze Mok ókkol ibá bana sirif Rohingyar ducmon no, ehón Bormar ducmon boni giyé goi. Onora mumkin age zai dekíba. Mogore zodi Bormar hókumotor tole zodi Arkan táke de óile, Mogore honodinó ar chance no dibo. Mogore chance no dibo de yián ebbe clear. Ehón bout Borma ókkole online maze aiyóre hoódde fúnor. Zoura uore age no maijjó, age Mogore maijjó. Ehón hoódde, buijjó né? Age no zainleyó, ehón iín cóitane bekkún Mogor de yián hás gorí Borma koume zani faijjé. Bana sirif Borma koume no, oinno oinno koume zani faijjé. Rohingya musolman hísabe, toi yiánor maze sáñt no dedde, tará sáñt no dile, tará dile no hoór, sáñt no dibolla. Zubane no hoór, tará dile hoór, buijjó né? Toi iín alamote amuya loiyóre buzá za. Toi iín mosala iín bekkún óiye de Mogore sini no fare de Borma hókumote, Bormaye iín aijja de asé tará Mok de asé Bormar ducmon, oinno oinno koumor ducmon de yián, Mok de asé killing goijjé de yián. Ítara iín kiyór zoriya zani faijjé de hoi faro né? Sirif bana Rohingyar mosala yián loi. E Rohingyar mosala yián loi. Buijjó né? Gom gorí onora añí hoidde hotá iín gom gorí báfi saiyó, lotte mumkin zai. Rohingyar mosala yián loi. Bormar maze yar age Kishingor party, átiyar dóijje de party ibá beci mozbut party accíl. Kishingor óite, Keying óite zedukkún party ókkol accíl, Ciyang óite. Hókumotor hélaf tará party ókkol ziín átiyar dóijje de tonzim ókkol accíl. Híya híya accíl. Eto bosór fán híine kessú gorí no fare. Bout elaka ítara kobza gorí, ítara hókumot goródde asé. Zará Rengun elaka duñijjó tará hoi faro. Hás gorí endilla Keying Pile maze dó asé. Kokore mokore hoódde eçe military ende gañthi di roiyé de eçe tará hókum salai no faitto. Buijjó né, eçe ar Kosule piyene, ítara de asé Keying ókkolor átiyar dóijje tonzim ókkolor mounti. Héndilla Kishing piyene tó, héndilla Cem piyene tó, buijjó né? Héndilla Zegain elaka tó. Tóile ítara eto bosór fán kessú gorí no fare. Sirif ei Rohingyar mosala. Arkanor maze Rohingyare Moge de zulum goijjé de goráiye de yián loi. Aijja fura Borma muluk military hókumote hoddúr foóñiccé. Gura Bormar dec báñgi félaiye, báñgi giyé goi. Tará yó aijja mouka faiyé. Oinno oinno átiyar dóijje de tonzim híine yó aijja mouka faiyé. Yián mosala hár zoriya, sobob ki loi uçí aiccé de, Rohingyare zulum goijjé de yiánor zoriya. Tóile iín hár zoriya óiye, Rohingyare zulum goijjé de yiánor zoriya Allar gozob ai tarár uore foijjé de bazi ókkol. Rohingya komzur, Rohingyare honikka sáñt no dile yó Rohingyar fúañti Allah asé, mor báiyain. Iín bekkín Allar torfóttu óiye de. Añára onora honó dinó Mok iínor diyóre de asé Bormare honó din mari faittam né. Añára nize de mari no farir. Nize de bodola loi no farir. Ziíne mili zuli Rohingyare zulum goijjé aijja tarare tará bazai diye Allah aijja hoddúr niye military hókumotore. Buijjó né? Mok aijja Moge ki goittó sassó? Buijjó né? Te tala hoidde, ó Rohingya ókkol, ó Rohingya maa boin ókkol. Ó báiyain, añára eddúr tóile, iín bekkún saiyóre, Iín Allar torfóttu añára ibá sunari mouka, Allaye añáráre diyé de mouka ibá. Buijjó né, woktóre, Allar diya niyamotóre añára kodor goríyore, muúmikká añáráttu keéngoillé gulamittú azadi faijjum de, keéngoillé añára azadi lottáiyum de, añárar aiyér de Rohingyar mustakbal keéngorí añára bála gorí faijjum de. Iín añáráttu ei mouka ibáttu hásil gorá foribó. Allaye diyé de sunari wok, ibáttu añáráttu hásil gorá foribó azi ókkol. Ze zendilla hoibó hoók goi, zendilla goríbo gorók goi, añára hín furi no faijjum. Arekkán hotá de, ziíne koumor bútore murubbi kuwalaiyóre koumor dase óiye de ham anoré ziyán hosori dór bazi ókkol, Allar dáráttu tuáñra honódin hári no faribá. Buijjó né? Koumoré confuse no goijjó. Koumor mosala koume hál goríbo Allar modot loi. Buijjó né bazi ókkol? Koumoré confuse no goijjó. Ziyán duniyai goittó no sar, ziyán Mogá de Bormaiye honódino gorí no faribó, yían tuáñra gorí dibálla sor. Yían ki hoi faro né? Dehái ditam né? Yían tuáñra gorí dibálla sor. Moge honódino Arkanoré Mogor dec banai no faribó. Yían tuáñra gorí dibálla sor. Mogor dec banaiyóre Rohingyaré Mogor átot tuli dibálla sor. Arkan de Rohingyaré, Rohingya zennúa banaiyé Arkanor maze hókkor jomaat, Rohingyar tonzim, zibáye aijja foijjonto lorer. Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre. Híbare tuáñra tabah de borbad goríbolla kucíc gorór. Híbare tuáñra terrorism morfaibolla kucíc gorór. Ziyán kúla tamagiyé de aijjó no fare. United Nation de aijjó híyan mor mari no farer. Buijjó né? Ar Moge adde Bormaye eéngorí kucíc gorér de tará no farer. Híyanoró tuáñra nize baze de asé, terrorism mor félaibolla buli sor. Yían ki bálai gorór bazi ókkol? Yían ki bálai gorór? Onorá dehái dilam de. Onorá aijja foijjonto cok goríba maze. Onorár hotátte onorár moral ira koume buzí fare. Hétolla hoidé ó murubbi ókkol, tuáñrar átot fo dóri bazi ókkol, tuáñra ziín gorór, iín bekkún golot, sórasór golot. Nizoré nize dase elan dór kole, zane kole, buzé kole ere, iín dase onorá golot ham iín no goijjó, koume beci duk fai félaiye. Buijjó né? Koum uciyar ói giyé ehón. Toi koume honó kessú goitté gele tuáñra koum híinoré dase lagai dibolla, mukbiri goríbolla, tabbe boni zogói. Buijjó né? Endilla no goijjó, bazi ókkol, onoráre Allaye hédayot gorók, endilla no goijjó, koumor mosala koume hál goríbo. Onorá meherbani gorí híinor hosori no goijjó, koumoré confuse no goijjó. No faile nize mari táko. Onorár ham onorá gorógoi, onorá goródde yían zodi sóiyi óile, yíanor maze Allaye modot goríbo. Koume onoráre kessú no gorér. Onorár fisá koume no fare. Tuáñra koumor fisá fora ódde. Buijjó né? Yían no goijjó bazi ókkol. Allar dáráttu hári no faribá. Rohingya koum beci óile beci zulum hái félaiye. Yahá tak ke añára ahératte genocide hái félaiye. Tóile añárar nosibor maze ziyán asé, Allaye añáráre diyé de mouka ibár maze sunari wok, ibáre añára mane niyamot buli buzíyore, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre añára nizor hók olla buli añára juddo-jahad goijjum Rohingya koume, fura Rohingya koume, óile duniyattú Rohingya koum miti zaga foribó, ar noóile Arkanor zobinor maze Rohingya hoó de ibá uggwá koum, yían Rohingyar de asé motherland buli hoiyóre duniyattú accept gora foribó. Rohingyare genocide gora cúru goijjé de 51 moiyanottú. 51 moiyanor maze uggwá Mogor maiyafuare Rohingya iye de asé, ba din céng gorí mari félaiye hoiyóre de asé, ekkán zútha elzam lagaiyóre, te Rohingyare de asé genocide gora cúru goijjé de, lekin plan program ítara yar bout age lóti banaiyé. Yíanor sobob dehái, ekkán zútha misá, yíanor agerittú sobut óiye Moge maijjé de yían. Buijjó né? Maiyafua íbare de asé Rohingyaye zulum gorí mari félaiye hoiyóre yíanor sobob banai Arkanor maze fura Rohingyare genocide goillé de, ei 51 ma yíanottú ya. Maiyafua íba 51 ma yíanora. Yíanor maze Allar gozob aiyóre foijjé. Moge ziínot diyóre military zalem hókumot diyóre Rohingyare genocide goráil. Aijja hé military ye 51 more meçi uddá zali félaiye. Aró oinno hóbor to uçí aiccé, Mogor hóbor to uçí aibo muúnti. 51 more hawai hamla gorí military hókumote meçi uddá zali félaiye. Muúmikká aró maribo. Bana si 51 mor no, oinno oinno elakar maze yó, ziín Moge, Mog bagi ókkole kobza goijjé hoór, eçé zobordos hawai hamla ókkol goijjé, muúmikká goríbo. Buzón né? Te Moge hín dekédde, ítara kobza goillé yó, muúmikká zinis, Arkanor de asé ítara Mogor decó banai no faribó, ítara nizor baze hókumot gorí no faribó de yían dekíyore, Sing Azane elaiyóre de asé, Miyan Longor haisé de asé, añára Arkanor mosolaré hátiyar dóriyóre fecíng gorátte aró, añára siyasi plan loi mani nanga aiyé loiyóre de asé, fecíng goríbolla sai, en hoiyóre, Mog bagi ókkole statement tulí de hálotore buzíyore. Lekin military hókumote yíanoré inkar goijjé, yíanor juab uddá no de, yíanor juab eín der diya. Yíanor juab eín der diya. Te yíanor mutalek aró bout bout siyasotor expert ókkole Bormá de Moge hoiyé de asé. Buijjó né? Military hókumote bilkul maf no dibo. Añí hono military support gorí de, thok gorí de no. Buijjó né mor bái, military óilde zalem. Añí thok gorí dile no, hálot dekíyore hoóidde, military ye honódino maf no dibo. Ar military ye einla gorí bombari gorí meçi uddá zali félaile ar honó dece honó hókumote eén kiyólla gorór héen no hoibo. Buijjó né, kiyólla Mog hoó de íba honó kanuni tiyá uin party no óiba. Ar Mogore Borma zalem military zulum no gore. Tarar hók tarattú fully full accíl. Tarare ekka nemi yó diye, ekka MP ene hoi musolman to hári loiyore. Buijjó? Tar baade yó Mog ine nomok haram goredde, e zalem ókkole, yián zoriya Mogore de asé honikka sán no dibo. Buijjó né? Duniyaiye Mogore logically mani no loibo. Te yián Moge dekíyore, muúmikká Arkanore de asé tara torokki gorí no, asé de Mog ine decor bútore, hín Rohingyatte aró dukkót háite loite, buijjó né? Itara dabai sehátor hoçé, itara gúm, gúm hoçé. Ehón Borma hókumote Rengunottú honó zinis eçé aito no der Arkanot. Hatta medical uddúa, medicine uddúa. Honó dabai ocúd gorí no farer. Foicá inde iskul, iín beci hoile beci Mog ókkol dukkót halotor maze. Toi public ókkol, Mog ókkol guzoribo buli Min Aung Hlaing e de asé, giyé, Tun Myat Naing e, statement yián tuliyore de asé, Min Aung Hlaing or hañsé zanaiyé de. Añára Arkanor mosolare átiyar doriyore fecing gorattí aró, añára de asé, nainga plan loiyore de asé, siyasi plan loiyore de asé, añára hál goríbolla toiyar así, en hoiyore hoiyé de, lekin military no maner. Military yiánore mikká lati mari félai de, juab de no de, ein goredde. Háwaiye hámela, endilla bábe hámela ókkol gorer, muúmikká aró goríbo, héçe Mogor de asé, sáiya uddúa táite no dibo. Iín kúli kúli hoór military, oinno oinno tarar mediattú, buijjó né, military mediattú. Toi hoóidde, Rohingya ókkol, añára Mogore support gorí de bazi ókkol. Moge ki ki hoór, ki ki gorér, itarar plan program ki, eddúrottu hom, tohom onora buzí faijjó. Engorí, tarar de asé, Mog ókkolore de asé onora support gorí baade yó Rohingyare Rohingya hoiyóre tarar zubanottú fúni, mani faijjó na aijjó. Aijjó uddúa Moge Rohingyare Rohingya no hoór. Aijjó uddúa becittú beci Musulman en hoódde. Óde óde Kalla, óde óde Bengali hoódde. Hé Moge Rohingyare Rohingya hoi hók dibo hoódde yián onora dile lone. Onorar endilla mind or maze hotá yián aiyé né. Tóile mor báiyain, húnna gane gela fozul ham goror, ziyánor zoriya honó faida no óibo, nizottú faida no óibo, koumottú faida no óibo, koume faida no óibo. Yiánor maze honó behes goríyore, koumor loi de asé, edún kela duk dor báiyain, edún kela perecani dor. Mog Bormattú aró onora beci dóñr perecani dor koumore. Koumor mosola are koumore hál goittó saádde eçe onora mazottú guliyore, húnna gare, koumore kela tuáñra, mani confusion mai félai dor. Koumor ham koume zeén gorí fare koume hál goríbo. Onorattú eçe koumor murubbi ókkol de asé koumor hamore hoñcori diyore de asé koumore kela confuse goror bazi ókkol. Onora mone no hoile no goró na. Te onora ziín goror, onora zare loi goittó sór. Buijjó né? Moge honódin Rohingyare Rohingya hoi kiyamotor din no manibo. Mogor iín clear goijjá hotá. Uottú biri clip gorí uiththó. Añí yián ore etor amra buzái diyum, uottú moigge giyé ki hoó só. Te Borma hotá hoile ite Mog. Buijjó né? Ite ki hoó só. Añí ehón hoto made buzái diyum yián. Buijjó né? Moge duniyai bañgile uddá Rohingyare Rohingya hoi no manibo. Buijjó né? Kessú Moge ya hoór. Hóde Arkanor maze Musolman hóde añárar fúañti beci deri óite accíl. Añára ítarare añárar upor dimozin. Ódode military hoil diba. Añárare Arkanore Mogor dec banai bade añárar kanun mozin zin añárar fúañti accíl, añárar búwa zomanar maze, añárar bafdadar zomanar maze, añárar fúañti accíl de Musolman ínore añára nengenta banaiyum, en hoódde. Buijjó né? Ítara ódode nengenta banaiyum hoódde, tará dile hókdar no. Añárar fúañti zin accíl Musolman, Bangali ítara no hoór ítara, ítara Musolman en hoódde. Kela ehón zorurot foijjé de, tola ódde Bangali hoibo age zaiyóre. Kela hoibo, buijjó né? Hóde sur gorí goille de hóde asé, beca beci asé. Hóde añára ítarare keéngorí sinnóm, etolla añárattú upor dimozin za foribó. Kanuni tarare añárattú cek goríyore, honnúa decót añárar fúañti accíl age tar bafdada óite cúru gorí, aijja foijjonto honnúa asé, honnúa sur gorí goille. Añára kanun mozin tarare cek gorí nelaiyóre, zare nengenta diya fori tarare diyum de. Moge hoódde ya. Tóile toódda Rohingya hoi no dibo. Musolman hoi dile dit fare. Lekin kissú maincóre yó nengenta dibo de, tañí de no. Tóile iín bekkún zani fari baade yó murubbi ókkol tuáñra Mogore sáñt diyóre de asé, hodún terrorist giya Mogore, ziín Rohingyare zulum goijjé de gore, tuáñra iín ki goror bazi ókkol? Tuáñra to mone no hoile tuáñra koumor mosola mekela dakhil diba. Koume tuáñrare to no matar. Koume to tuáñrare no matar. Tuáñra koumor mosola mek guli ere suna gare hosori diyóre de asé, koumore confuse goro. Yián ammá koume kissú hoito gile lagai dibolla, mukbiri goribolla toiyar ói zagói. Kule am lagai dibolla toiyar ói giyói de no ni? Yián bahadur óil de né? Híinore né siyasotdar hoó de, híinore né buzaiya hoó de, lagai dide mukbir ókkolore siyasotdar buzaiya koumor lidar hoó niki? Ekkán corom lagon sa, wallahi, beci dhoóñr coromor hotá. Buijjó né? Beci dhoóñr coromor hotá. Pablike buzér, pablike hoó de, añára mosola añára hál goijjum, tuáñra añára no matar, añára tuáñra dakhil no do. Baade tuáñra mone no hoile no mato na. Yián maze tarár mosola, koumor mosola, koume hál goríbolla za de ere, tuáñra ítarare lagai dibolla toiyar ói zor goi, mukbiri goríbolla toiyar ói zor goi. Gorot de gorot kule am añára lagai diyum de, en de, en gorí kule am hoór. Iín ki buzíde maincé hoóde hotá, siyasotdar maincé hoóde hotá, elómdar maincé hoóde hotá. Endilla buzdili ki hoówa fore de. Koume kessú hoitó gile, tuáñra lagai dibolla toiyar ói zagói. Koumor kiyólla sóna kiyólla confuse gorór bazi ókkol, koumor mosola koume hál goríbo. Mogottú ehón de hoói, abas ókkol neele sóna, fiça uggúa iya. E ya fiça di félaiyoré, Moge ki ki hoó sóna. Kalláttu, Bengalittú, yar Musolman táiccúa. Aung San Suu Kyi re uddá hodún attack goijjé. Musolmanoré, añára Arkanor Musolman hoiyóre dase nam bodoli diyé dé, Aung San Suu Kyi ye, Aung San Suu Kyi re uddá hodún attack goijjé. Buijjó né? Hé Moge, ziíne kalláttu Bengali hoil, híine ki hoór ya? Añárar bafdadar loiyóre mili accíl dé, ziín añárar fúañti accíl dé Musolman ókkol asé. Ítara añára upor dimo ziín ítara nengesa maniyum. Rohingya no, Musolman hoi manibo de. Toi ya Bengali de kalláttu Musolman ma aiccé, e fiça ibá ye. Toi muúmike de ere Rohingya manibo ítarattú. Buijjó né? Ar hodún hoóde hoóde añárattú tamam yo. Historically añára mosola iínoré, Rohingyar mosolaré hál gora foribó, noóile Arkanor mosola, Mount Abu zon raisor iínor mosola hál noóibo. Toi asté asté ítara buzí aiyé dé ni. Gorí ítara bafottú uddá nahor uottú gorí aá foribó. Rohingyare hé decót mani aá foribó. Tuáñra októre intezar goró na. Koumor mosola koume hál gorér dé bazi ókkol ek fiça ye hoddúr táiccé só. Muúmike aró fille aró. Ói, tuáñra Rohingya hoi aiyó, añára loi boitók goró, en hoibó hámaká. Endilla okto uggúa aibó, lekin yar agottí tuáñra ziín hosori dór bazi ókkol, Rohingyar murubbi ókkol, engen no buzó dé bazi ókkol. Koume kessú hoitó gile tuáñra koumor dase lagai dibolla toiyar ói zagói. Keén hotá yá ki? Yián bor bahadur óilde né, híndi buzdil ókkole goré dé ham. Guru sola duwa nuwa kiyónta ókkole goré dé ham hín. Tabbi ókkole goré dé ham. Lagai don. Lagai diyan hín bahadur óilde né. Mukbiri gorón hín bahadur óilde né. Hín orone siyasatdar hoó de tuáñra. Auzubillahi minash shaitan. Allah onoráre hedayet gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.